Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Me 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Óre Cúnali Arkan, Rohingya ti tolla zan foran. Iín óilde Rohingya thaimor mazé asé dé ítaralla. Hás gorí ónora bekkúne aziya ekkán bicí zoruri hotá yíanor uore báfi soó. Mok hókumotor lóiyoré gom asé buli hoiyóre Bormá hókumote aikká fottí hozzon manúic dóri félaiyé, héndilla fottí cóorottí dóribo. Yíanor uore buzabuzi goró. Aró cót dui cót manúic dáiyoré roiyé. Arkanor mazé Rakkáin Thaidho e hoódde zibá asé, hítara nize baze hoódde añárar 75%, kende 75% añáráttu, añára de asé freedom ógiyoi, añáráttu añára loi félai faijjí, añára hoódde bana tará 25% asé dé. Toi musolman ókkolóre dhaki dhaki dola gorí goríyoré, tuáñra añára keñça háiyum, tuáñra alu háita né? Aine, añára guda bañdiyum, tuáñra mas háita né? Tuáñra añáráre modot goró, en hoi hoiyóre, dola goríyoré, miting gorai gorai. Aine, iín bekkún goijjé dé thaim uggúa ónora beggúne hoi faro. Thaim uggúar mazé miting goijjé fottí zone. Bicí issá maincé de asé cisibáre zainné fúinné. Tóile aziyar hotá manúic híinoré dórer. Aziya manúic híinoré dórer. Aikkafottí, Dhebaingottí, Sakkifarattí, aró héndilla Búmettí, hoto dóilla farattú, hoto manúic ókkolóre loorar. Kiyá? Hóde tuáñra e bagir loiyóre sássui gorá, tuáñra e bagir loiyóre tuáñra ki goró? Dola ór. Tuáñra ítararé modot gorór, ítara aiyóre añáráre marer gái, hétalla hóde tuáñraré dóridde. Tóile yián guñça Rohingya ókkolótti báfon saá de ki? Mogé yó te endilla ham gorér. Mog ókkolé ítara guñça fuesi goríyoré, guñça e bagir torfóttu bisar goríbolla manúic diyé, Fattirikillar MP uggúare. Aine, toi ítarattú ó de asé decór mazé hókum goríbolla manúic diyé, de asé ek ek fottí cóoror mazé manúic diyé, tarár bisar goríbolla manúic diyé. Iín bekkín hóbor faiyé dé ítararé hozonoré dóijje. Le, le, le. Ar eçe dán urai baiccór mazé. Toi goru zuriyóre zettót mazé dánor soorot uçíbo goi, hé sular mazé ailla foiye lele gaibó. Mura bore re koi toro tong, oribo bore kurong, ma le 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 le. Keén hoódde? Murar uore koi toro tong. Gorom mazé óribo, dunúa ek dhoilla ek kurong. Aine, Mog edde Borma, rong uggúa. Aine, tuáñra ki eçe hoitor loiyóre thong bañdór goi, hoitoror thong. Aine, e bagir fura zedukkún asé, iín bekkún militariye hoi fare. Hon hoddúrot ki gorér no gorér kiyá? Fura, de asé, telifón eksesor gura hítarar átot dóri raikké. Hítara maincé hotá hoóde abas íba fúni faribólla búliyoré de asé, telifónor ekses olar loiyóre tará hoto dóilla hórkot ókkol goijjé. Añára hoói de ítara abas uddá tottí añáráre diya foribó en hoiyé de uggúa goijjé de yó. Ene Telenor Melenor hoódde híin eriya. Norwir. Tóile héndilla uggúa manúic, ítara Mog ókkole hare hone sárbising gorér, hotukkúnot ki gorér, hoddúrot ki gorér, híin no dekér néki? Taráre modot gorér buli hoiyóre Ruáingga ín dóriyoré mari félar. Ó Ruáingga, toóu ken no buzór? Natittí biyaram, ek górma tinnúa nati asé, duwáttu galamer. Thánda bát, Horhora bát thánda salon loiyóre háiye dé étalla duwáttu galamer. Tóile galamer de galamer hone hoór, e góror mazé kuñir asé tinnúa, nati tinnúa zane, kuñiró tinnúa asé. Tóile nati duwáttu galamer de, nanaye hoódde, uitará zettót fuainde borbare zai aiccé, natiye zettót mazé age aiccé galamer de, kuñire zaiyóre lappal lappal hábela, "Amma, nati aindóttu galamer de, natiye bát kái feṭó borai failló, ekka galaimé de hín kuñire háiyore feṭ borailó." Ya tóile hoódde báfa foredde ki, ar uggúa zibá asé, kuñir de duwá, tinnúa, natiyó tinnúa. Kuñir ar uggúa asé de íbaye háibolla nati ubáriyó thánda bát edde, horhora bát edde thánda salon hába. Íbattuyó galamok. Mane, tui thánda salon edde kuñir falibólla bóliyoré natire thánda salon hábaiyóre horhora bát hábaiyóre galamailé gom óibo né? Hotá buzá zar né? Ya tuáñra yián buzí fara foittó tuáñrattí. Yián buzí fara foittó. Añára Mogore kiyé saport gorér, Bormare kiyé saport gorér, kiyá? Nozane, suk nai, akol nai, demakó nai, somojó nai, kiccú nai. Hé andase goróddiri. Oto saport goilleyó goijjé, ar no goré de óileyó goijjé buli hoi dóijje. Ki gorí farór? Toi dánor sóor ura, dánor mazé, dase, dán uraibólla goru zuille, lele gaa duwa, lele goo goiya. Mogore modot no goille Moge marer. Modot goille Bormaye marer. Muggutala Ruáingattí toó ahol noór. Híne hoódde? Toó ahol noór. Hodún faltu ókkol, hodún ta asé. Gurufot murufot goráiyore. Héndilla hodún, dase ki nam hoó, hom báca maincór, nosol eriya. Otit nái. Otit nái. Sada manúic. Murubbir torfótti uzon ói no aiyé dé óile, halkar uore foida ói giyói, duniyait aigiyói, Allar dura di, Allaye di feçáiye mottor aigiyói tóile, in, ó, da halka boniyóre da asé, zuaijjar bermit dóil kene Bormar uzu zabder, kene Mogor uzu zabder, kene Ruáingare gail der, héndilla ere, añára asas maincóre gail der, ar zonore asas ziba asé ibare gail der bácaiye. Kiyá? Onno fót duwa. Bormare saport no goille Moge marer, Mogore saport no goille híyo Moge marer, zodi Mogore saport goille Bormaye marer, hare bekkún Ruáingare. Ó bekuf ókkol, ó demak hom asé de manúic ókkol, ó báfi no faro de komzur sóic ola zará asó, ó héndilla hodún bura nosoli ham goródde, bura maincór ham hodún aníyore Ruáingar nosolot golai dódde zará asó, yián hóbor no fo néki? Ruáingar fiçe uore Moge lele dedde. Há, ítara eçe uore aró ki hoó, hoó de añára Rakkáin naingendo banaiyum de. Rakkáin borong cas fún goijjé de, 280 bosór óiye, 85 bosór óiye, hoó de añára Rakkáin naingendo thetong goríyum de. Ngoró naingendo zamale yón cónle kira fu. Tara hoó de ki Rakkáin naingendo thetong goríbo en hoór tara, Mog dec banaibó en hoór. Ó musolman ókkol, kuffar ókkol sáñt dódde onora zará néki asó, kuffar mani zinottú insaniyot nai eriya. Insaniyot nai de, ítara ítarar dec banaito sar de. Tuáñra kiyá tuáñrar dec banaito no sór, yián óilde very big problem ói de yián. Tuáñra tuáñrar dec banaito só na? Tara hoó de ki añára Rakkáin naingendo banaidde. Te Rakkáin naingendo banaile eçe tuáñrar ki? Foila Borma naingendo banaiyé. Borma naingendo banaiyé, musolmanolla kiccú nai. Moge Rakkáin feni buli hoiyóre Borma ókkolottu yián ítarar gorí félaiye, musolmanor ziyán accíl yián. Furai giyé né? Abbar fítin óiye Rakkáin naingendor bútore golor goi. Rakkáin naingendor mazé golile tuáñrar honó kiccú táibo né? Tuáñrattí Ruáingga naingendo ekkán toite thetong gorór nor beci zorurot óiye. Yián Ruáingga naingendo zetókkon gorí no faro, etókkon foijjonto boiyóre honomikká fura sob fet buri bát no háiyo, bát háibolla foijjonto héton thaim no táibo, tók de tuáñrattú WhatsApp goríbolla, thaim táibo. Lekin báca maincór hodún nosóli, kunosóli, mosóli hodún, héinla oijjó oijjó hodún manúic asé, hono attu atta sára, hítara ham un cúru goijjé. Yián báfi no saiya, soiya. Mogoré modot goijjé, Mog bagiré modot goijjé, en hoi, aikká fottí matti manúic ókkolóre dóri, fottí cóorottú dóijje, lekin aikká fottí ekká bec dóijje bóliyoré, en loi dó, manúicoré dóriyoré thiañra thiañra gorí félaiye, kiyá laiggé? Étalla hoóidde leilei dógoi. Kiyá? Hók kam no goró, Allah hoódde tuáñrare mok kam goráiyum. Tui nuasor thaime nuas no foros, toré honómikká aññí córomot félai diyum. Luwaiyóre, Allah, nuasottí, mosóidottí, maincóttí luwai tábi, dhorabi, tor cokólottí nur loi félaiyum, tor rizikore tonkis gorí félaiyum, tor izzotore homai félaiyum. Allah hoódde, nuas no foros, toi hók kam no goríbi, mok kam goríbi. Toi nizor koumor gán zettót no gorós, mogor gán goijjós. Mogor gán zettót goijjós, mottor mok dáigi óiya, toré bazi félaiye, toré bazaiye, tui dóri, toré Bormaiye dóri félaiye. Le, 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 le. Le, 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 eto cúr asé, le, le, dógoi. Gom mikká dheilot uçiyóre, bec maincé fúnibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.